Сол ыңғайлы болды, өйткені бұлай енді материалды жағынан арзандау болды. Тек қана Дариға бізге қымбатқа түсті. Бизнесмен шам деді ғой мына албасты. Сонымен құрметті достар, бүгін Қайрат Дариға жайлы бүкіл шындықты айтады. Тізем ауырады деп, сөйтіп тізесі іштегесі ауырмайды, тәлпішек адам. Тізем ауырады, бүкіл оқырман көрермендер біледі, тізем ауырады. Тізесі андай екен, ана арасында сухожирие кетіп қалған ғой. Жоқ, чашкам шығып кеткен. Салмақты көтеру оңай ма? Жоқ, чашкам шығып кеткен. Чашкасы шығып кеткен, в общем мынау деген ілініп салып тұрған біреу екен. Дымыр алмаған, в общем. Тек басы ғана Дариғанікі, қалғаны чашкасы шығып кеткен, тобығы жарамайды, шынтағы пластмасы, жауырын вообще жоқ, мақта тығып жүреді артына десең. Ойлайды. Жалпы осындай бір жаз керек болғасын, біз Таиландқа барып түсірдік. Жалпы сол ыңғайлы болды, өйткені былай енді материалды жағынан арзандау болды. Тек қана Дариға бізге қымбатқа түсті.